Er þið þá komið að Radio Gaza sem við köllum, María Lilja Ingveldar Þrastadóttir Kemp. Þetta svona umfjöllunum ýmislegt frá sjónarhóli þjóðamorsins í á Gaza. Jú, mikið rétt. Og þú komið með ýmislegt og fengið inga gesti og en núna fórstu upp á rúf. Já, það rétt. Ég fekk heimsækja þar fréttastjóran á rúf. Hann myndi ekki koma hingað. Nei, það var ekki alveg til það. Mikið að gera, stór vinnustæður og svona, margt að frétta. Hann tók á móti mér í fréttasettinu sínu, þannig að hann fekk... Hérna, hittir hann á heimavelli. Hittir hann á heimavelli. Og hvað að hverju vildir að tala við hann? Herðu, það var nú einfaldlega vegna þess að þegar ég kom í það síðast, þá var ég hérna með mótmælendur með mér sem og mörg þeirra voru mjög gagnrýnin. Á störf RÚF og þetta var 7. oktober já, 7. oktober og þá byrti RÚF svona fréttaskýringu sem að mátti að lesa út úr því að þjóðamorði væri Hamas að kenna jú, það var allavega túlkur, já, hópsins sem kom hérna mín líka, sannlega og hérna og svona út frá þessu ekki það, þetta hefur auðvitað verið svona lína núna síðustu vikur, það hefur verið að síðustu bara og víðast hvar verið að tala ábyrð fjölmiðla þegar kemur að umfyllunum þjóðamorðið og hvort að fjölmiðlar séu og sömuleiti meðsekir, þeir tali máli kúarans með því sko, undir því yfirskinni að vera að segja hlutlaust frá og hérna, mig langaði bara hreinlega að vita hvað fréttastjórunum fyndist þetta sjálfur Ég hef stundu verið að sitja svona á Facebook að hérna, á hverju þarf ég að sitja þarna heima og horfa í sjónvarpinu mínu á Netanyahu þjóðamorðingja réttlega að gjöra því sinnar Einmitt Það bara svona svolítið, já, það sem að mig langaði vita. Og akkur fæ ég ekki raddir hinna sem hann að myrða? Akkurat, og það svona það sem við rættum í svo vitali, heiðar öll minna að það sé vand með farið, rúf þurfum við að reyða sig á ákveðna svona fjölmjöla, erlendar fjölmjöla veitur og það sé fylltir að þar og okkur kannski greinir svolítið á hvort hægt sé að treysta því frekar heldur en röddum fólksins sem að er jú vissulega ákasa eins og til dæmis Bísan sem að er ung fréttakona sem að fekk Emmy velunin núna daginn hennar umfjallanir þykja allavega eftirtækta verðar nóg til þess að fá Emmy en af einhverjum ástæðum þá hafa sko hennar fréttir og frásagnir ekki ratað í þessa meginströms fjölmiðla og þetta svona eina þeim spurningu sem að ég bar fyrir hann heiðar. Mér rætti hérna stundum hérna niðurstöðu alþjóða dómstólsins að hérna þarna séu líkur á því að þjóðarmorð sé í gangi og hérna stríðsaðilum og þá fyrst hann náttúrulega Ísrael sem er náttúrulega Það ekki fer ekki miklu sögum af sko átökum Hamasliða gegn Ísrael ekki undanfyrir ár að þeim byrja að leggja niður vopn og það byrja að hjálpa fólkinu og þegar það þjóðamorð, það líkur á þjóðamorði þá byrjuð við öll skildu og sjóðuríkin byrja skildu að með því að gera ekkert að þá ertu raunvægulega að styðja það og samkvæmt alþjóðlegu þá mátti ekki standa hjá og þessum hefur verið svona krafa á Íslands stjórnvöld að þau beri að gera eitthvað til þess að stöðva þetta hægt að setja þá sömu kröfu á fjölmiðla að þegar þau eru að segja frá þjóðamorði sem að Sameinuðu þjóðirnar og Alþjóðadómstóllinn segir að séu líkur á að séu í gangi þarna að þá beri þeim að fjalla það eins og þeim þjóðamorðs er að það sjóðum Já, það er svona, já, það er bara nákvæmlega það, sko ég bara svona að gamni mínu fór gluggaðis í hérna rannsóknarskýrslu Alþingis um hrunið og það er stór kafli ábyrð fjölmiðla og þar kemur bara svolítið skýrt fram að hvernig fjölmiðlum bera sig að í sem sagt erfiðum og svona flóknumálum og hérna og hvernig þeir verða oft samdauna samfélaginu bara og hérna samfélagsgerðinni og kannski óviljandi hérna, taka þeir afstöðu með einmitt hlutleysi sínu. Það er
sko hlutverk fjölmiðla og ríkisfjölmiðilsins er náttúrulega þetta að veita ólíkum hópum raddir og það þú veist ýmislegt í lögunum sem að þeim ber að fara eftir. Ólíkir hópar fá vissulega að tjá sig innan ríkis meilsins, það er útvarpsstöðvar, það er þáttagerð og þannig að ég held sko að fréttastofan ætti lagalega sé það geta einbeitt sér að því að kafa svolítið dýpra ofan í málin og kannski koma með sína niðurstöðu svo litið það og við gerum ráð fyrir því að gera það við viljum að lesa í fjárlögin og segja okkur svo hvað það í þeim stendur við viljum að skoði ástand á gassa og segja okkur hvað þarna fer fram Það ekki nóg að bara kasta fram að þetta sagði talsmaður Ísraelsins í dag. Við ræddum einmitt líka í þessu samhengi dagbók lögreglu sem er áhugavert dæmi ég ætla bara að segja kranablaðamennsku af því að það kemur hérna dagbók lögreglu og hann slegið upp í öllum fjölmiðlum sérst öllum þessum vefmiðlum, helstu miðlum sem bara einhverjum heilugum sannleik og þannig eru núna daginn, það var mjög alvarlegt þegar að mótmælendum þarna gert upp að hafa stöðvað lögreglubifreið í forgangsakstri þetta sagt mótmælendunum sjálfum og þeim fjölmörgu vitnum sem að ég hef rætt við og voru þannig á svæðinni þá náttúrulega var þetta ekki alveg svona en vegna þess að rúf meðal annars og svo hinir meðlanir fylgdu eftir fjölluðu málið með þessum hætti, svona einhliða, þá hefur hópur fólks núna setið undir alveg ofbáslegu áreiti og ofbeldi, hatursáróðri á internetinu. Palestinsk börn verið dregin inn og myndbirt einhvern veginn og þá veltum maður fyrir sér sko ábyrgð ríkisfjölmiðilsins í því máli. Og þau skýra sér á bak við það að þetta sé svona opiber hérna frá löggunni og þarlegandi getum við bara að byrta. En í staðinn fyrir að gera það sem að frétta menn svona allavega hluta tímans sem að ég mann eftir að þá áttu þarft að náttúrulega leitað vitnum það er ykkur sem sá þetta og það er ekki þú sem að varst á vettvangi ert alveg jafn vermað augu og augu lörglunar. Og svo gleymist oft líka að þarna býsti við að hafa ykkur fréttamenn verið á staðnum. Jú, það voru. Og það gleymist oft að sko blaðamaðurinn sjálfur, hann vitni. Einmitt. Þannig hann þarf ekki að hringi löggun og spyrja hvað gerðist. Hann getur bara sagt frá því hvað það sem hann sjá. Jú, mikið rétt. Og það Heiðar Hörð fréttastjóri Rúf, hann vildi meina hérna og þetta væri svona sama. Þetta byggist allt upp á miklu trausti og þú veist það hafa traust. Rúf sem stofnun hefur traust til ákveðina stofnana og það þá lögreglan og þeir flytja fréttir. Og hermálaráðunnið til Ísrael. Og einmitt, svo hérna, þessum meginströms fjölmjölum stæðstu, Reuters og Times og Post og þú veist og BBC og hérna, þessum stóru miðlum út í heimi sem að Rúf verist geta traust, en hafa samt sem áður núna síðasta árið og þú veist auðvitað löngu undan því en hérna núna síðasta árið svona oft og ítrekað orðið uppvísaði að hreinlega ljúga og segja ósatt frá eða halda já fram bara einhverjum kolröngum upplýsingum til þess að tala máli Ísraelsríkis. Hörðu, María Lilja, þú mistir af minnismiða sem er það að samstöðum hefur ekkert efni á því að fara út í bæ og taka upp viðtölar. Við höfum bara efni á að fá fólk hingað. Þannig að þú gerir þetta samt og fjast hérna Sitrikur Ari Jóhansson, kallaði Diddi, ljósmyndari. Hann fór með þér hann upp yfir og tók þetta upp. Já, bara tók það á sig í sjálfbúðastarfi. Já. Já, það er einmitt eitt af því sem við ræðum við Heiðar Örn hérna, það er sem sagt það er svona passion eða hérna drifkraftur blaðamannsins sko, hérna, og hvort að hérna, að því að hann nú er oft talað mitt fjármagn og að þegar að þú hefur hugsjón og að þú ert hugsjón að blaðamaður þá þetta gerir hlutina bara og svo bælur í því að fá borga seinna það þá alltaf bónus en sko borgunin eru þetta í að geta sagt og borið fram sannleikann svona
á borði. Hæru, þið fóruð þarna og brutu blað í sögu samstörunar. Þetta fyrsta viðtalið sem sent hérna út fyrir Rauðaborðið sem ekki tekið upp fyrir Rauðaborðið, heldur út í bæ. Við skulum heyra hvað þið fóru á milli, Maríu Lilju og Heiðar Erni Sigurfinnssyni, fréttastjóra Ríkisútvarpsins. Herðu, Heiðar, takk kærlega fyrir að taka mót okkur hér við annað borð en Rauðaborðið. Nú langar mig að spyrja þig að nokkru sem að brennur á fylgjendum okkar og mörgum af þeim sem að eru mér kær og í kringum þig. Það fyrirlega þetta með hlutleysi fjölmiðla í umhullun Gaza og átökin við botni í Miðjarðarhafs. Já, ef spurningin hvort að við þurfum að gæta hlutleysis. Þá svarið í rauninni já, við höfum ekki val það að taka afstöðu með annari hvori hliðinni í okkar fréttaflutningi. Í fyrsta lagi það bara lagaleg skilda ef þú lest bara lögin Ríkisútvarpið. Að þá ber okkur að veita hlutlæga fréttaþjónustu og svo í öðru lagi þá verða áhorfendur, hlustendur og lesendur að geta treyst því að við komum með eins að réttar upplýsingar og eins nákvæmar upplýsingar að borðinu frá báðum hliðum. Auðvitað finnst okkur öllum ástandi fyrir botni Miðjarðarhafs vera hræðilegt. Það efast enginn það. Og við skrifum það fréttir, margar fréttir á dag og höfum gert áratugum saman. Núna síðasta árið frá 7. oktober í fyrra þá höfum við örglega skrifa mörg hundruð eða þúsund fréttir af þessum átökum og ástandur þarna. Við fáum á okkur gjarnan mikla gagnrýni fyrir það hvernig við setjum okkar fréttir fram eða hvernig eitthvað orðað eða hvernig hvað valið að spila í sjónvarpsfréttum og svo framvegis og svo framvegis. Allskyns gagnrýni sem við fáum. En úr báðum áttum. Það stór hópur sem að gagnrýna okkur fyrir að draga taum palestínumanna og svo annar hópur sem að gagnrýna okkur fyrir að draga taum ísraelsmanna í þessum átökum. Og við erum auðvitað ekki að leggja neitt dóm á það sem við erum ekki að leggja neitt dóm á það sem að önnur hvor hlýðin að segja eða gera. Við erum bara að reyna að stilla upp staðreyndunum og reyna að setja í samhengi eins mikið og það hægt á þeim stutta tíma sem að við höfum til ástöðunar þegar við erum að segja fréttir í útvarpi og sjónvarpi. Nú eru sumir sem að myndu kannski segja að í umfjöllunin til þess að gæta fullkomins hlutleysis þá þyrftu vissulega allar upplýsingar að koma fram. Það eru upplýsingar sem að kannski Ríkisútvarpið hefur úr að móða. Þær eru ekki þessar sem við sjáum kannski af samskiptamiðlum. Hvers vegna ekki? Já, við sjáum oft myndbönd eða fullyrðingar á samfélagsmiðlum varðandi eitthvað sem að gerast á þessum slóðum. En við getum hins vegar ekki treyst öllu sem við sjáum á samfélagsmiðlum. Við þurfum að hafa hlutvísi. Já, en nú er ég að tala kannski til dæmis eins og Bísan sem fekk Emmy-velunin núna í blaðamennsku sem að flyttur fréttir bara beint af Gaza. Ég hef ekki orðið vör við að hennar, svona hennar hlið komi fram og eins í annað aðri blaðamenn á Gaza. Það er svona það sko fyrir mér þá ákveðin slagsið og það svona eins og upplýsingarnar sem komi fram, þær komi kannski svolítið, þær eru svolítið svona hreinsaðar til ég skil alveg að það kannski ekki hægt að byrta viðbjöðslegar, ógæslegar myndir af sundur limuðum börnum í hverju mennsta fréttatíma, en það samt ekki svolítið ykkar hlutverk að hérna kynna þetta efni, þetta raunveruleikin, ekki svolítið eitthvað hlutverk að einmitt nota þetta efni og svona lifta þessum röddum líka til þess að gæta hlutleysis. Það vissulega okkar hlutverk að draga upp þá mynd, eins raunverulega mynd af þeim atburðum sem að þarna eiga sér stað og hægtir. Ég þekki ekki til nákvæmlega þessara dæma sem þú varst að nefna áðan um efni á samfélagsmiðlum. En við tökum okkar fréttir
frá erlendum fréttaveitum eða úr erlendum fjölmiðlum. Við búum því miður ekki svo vel að vera með okkar eigin fréttamenn á staðnum eins og stærri miðlar sem að við viljum gjarnan byrja okkur saman við. En þegar þú segir hérna, þið takið ykkar fréttir svolítið úr öðrum miðlum, hvernig getið þið treyst því að þeir séu alveg hlutleysir? Já, það er í rauninni náttúrulega bara spurning um traust. Við þurfum að eiga viðskipti við þessa miðla, efnisveitur, til þess að fá það efni sem við fáum. Það gera það líka fjölmargir aðrir og traust er undirstaða þess sem að þessar fréttaveitur starfa með. Ef að við treystum þeim ekki til þess að segja satt og rétt frá, ef að við höfum dæmi og vitum að þau eru ekki að segja sannleikana, senda okkur efni sem er rétt, þá þetta hættu við að versla við þessar fréttaveitur og það myndu allir aðrir fjölmiðlar gera. Þannig að traust er algjörlega undirstaða þeirra viðskipta. Já, ég skil, en sko nú hefur til dæmis sagan um hérna börnin sem að voru afhöfðuð, þessi nýju börn sem voru afhöfðuð, þetta einhver frétt sem var kom fram víða á þessum traustu miðlum og fréttaveitum og á RÚF á sínum tíma. Núna, þetta hefur til dæmis ekki verið borið tilbaka og þið skiptið ennþá við þessar sömu fréttaveitur og hérna báru uppi þessar falsfréttir. Þannig, hérna, kemur það eitthvað til greina að endur skoða hvernig þið raðið inn efni í svona sérstökum aðstöðum? Jú, við náttúrulega skoðum og endur skoðum á hverjum einasta degi hvaða efni við veljum inn í okkar fréttaflutning. Ég verða viðkjöna, ég þekki ekki nákvæmlega, ég þekki ekki í smáatriðum, dæmið sem að þú ert að vísa til. Ég hef því miður ekki tök á að lesa yfir allar fréttir sem að við sendum frá okkur hérna á hverjum degi. Við leggjum okkur fram það á hverjum einasta degi að segja allar þær fréttir sem að við getum af mikilli fagmennsku án þess að draga taum einhverja sjónarmiða eða einhverja aðila í deilum og í þessu tilfelli náttúrulega bara í hræðilegum sko, það nú oft talað þjóðarmorð og ég ekki feiminn við að nota þá orð. Þannig að hérna ef að við höfum tök á því, ef við höfum efni sem að á erindi, það líka matið á hverju minnst því, hvað á erindi og hvað á ekki erindi. Það náttúrulega til ofbúslega mikið efni. Og við sjáum það bara öllum leið og við förum í síman okkar á mótnana og kíkjum á Instagram, Facebook. Þá blasir þetta við. Það blasir við bara efni beint af vettfangi. Og það er kannski, finnst þér ekkit erfitt að tala hlutleysi í, sko, með báðum aðilum í þessu tiltekna máli þegar að þú notar svolítið sjálfur orð eins og þjóðarmorð. Er hægt að segja hlutlaust frá þjóðarmorði? Já, það er það sem að stríðsfréttamenn til dæmis þurfa að gera hverjum einsta degi. Þeir þurfa að greina frá atburðum eins og þeir gerast, en það er ætlast til þess að þeir gæti hlutlægni í sínum fréttaflutningi. Og það er það sem að er líka ætlast til af okkur, að við gætum hlutlægni í okkar fréttaflutningi. Þannig að við leggjum okkur metnað í það, reynum að sinna þessu hlutverki af fagmennsku, en auðvitað höfum við öll skoðanir, við höfum mikla samúð með því sem er að gerast þann. Já, ég meina frekar, þegar maður er farin að segja hlutlaust frá einhverju sem er augljóslega óréttlæti á aðra hliðina, það er hérna kúari og kúað fólk, þegar þú ert farin að einhvern veginn að segja hlutlaust frá því, ertu þá ekki að taka þér svolítið afstöðu með kúaranum frekar heldur en þeim kúaða? Ég vil nú ekki kannski fallast á það, en hérna í þessu tilfelli eru deilurnar fyrir botni Miðjarðarhafs ná svo langt aftur og þetta er svo ofboðslega mikil saga að við höfum náttúrulega enga möguleika á því að fara yfir þær forsendur allar í hverju einustu frétt.
Ekki, já, en hafið þið til dæmis, ég meina, bara gert það bara svona almennt, farið í söguna og sagt frá henni hvernig ja hvernig stofnun Ísraels ríkis kom til hversu hérna lengi Palestína hefur hérna barist fyrir hérna frelsi og sem sagt og undan oki Ísraelsmanna hafið þið bara sagt eina þannig frétt Já við höfum tekið saman fréttaskýringar nákvæmlega það efni og þær eru aðgengilegar á rú.is En þá ekki bara hægt að vísa í þær þegar maður segir svo frá framhaldinu Jú, það alveg hægt að gera það. Það líka hægt bara að leita að þeim fréttaskýringum, googla þeir bara á vef rú. Þannig að, hérna... Ég að meina, sko, að því að þá þarftu, þú þarftu væntanlega ekki að segja alla söguna alltaf þegar þú flyttur fréttir. Ég meina, við erum með þjóðamorð sem að gerast núna. Og ég get sagt þetta til dæmis frá því að ég á einn vininn á Íslandi sem að býður núna í von og óta ja, eftir kennutölu fyrir það fyrsta en líka eftir því að heyra hvort að fjölskyldinans komist lífs af þau eru á Norðurgasa og Norðurgasa hefur verið lokað núna bara í einhvers konar bara útrýmingabúðum má í raunni segja sko í hans augum þá er ekkert hægt að vera hlutlaus hér og í mínum augum í gegnum hans augu þá sé ég ekki hvernig við getum sko, hvernig við getum bara slefti eða svona dregið eða farið eitthvað svona milliveg þegar við erum bara það blasir við, bara hryllilegt blóðbað öðrum megin og einhverju bjúrokrasi að hinum megin og við sjáum að önnur hliðin hefur sagt, gríðalegt aðgengi að sko alþjóða fjármunum og pólitíkusum og hinhliðin hefur það ekki. Ekki hlutverk fjölmiðla einmitt að taka sér stöðu með þessum undir okaða, liftunum upp og leifa almenningi að sjá virkilega, hvaðan býr við? Þurfum við ekki að veita svona yfirvöldum og ríkjandi kerfum ákveð aðhald? Það náttúrulega okkar hlutverk að veita aðhald, ríkjandi stjórnvöldum og í sjálf sér öllum. En ég get ekki fallist á að það sé okkar hlutverk að taka okkur stöðu með einhverjum. Jafnvel í þessu erfiða dæmi sem að þú nefndir, ég skal alveg líka fallast á það, það er alveg erfitt að hérna, segja við akkurat þetta dæmi því miður, það er ekki okkar hlutverk vegna þess að ég hef mikla samúð með kunningja þínum sem að býr við þessar aðstæður okkar hlutverk er einmitt að standa fyrir utan og reyna að draga upp hlutlæga mynd af því sem að er að gerast ekki að taka afstöðu með Já, en hvernig er það hægt þegar það er svona augljós skekkja? Já, það gerum við með því einmitt að draga upp myndir af því sem að þarna er að gerast ekki að taka á face value það sem að kemur frá Ísraels her eða það sem að kemur frá einhverjum áróðusmaskínum úr annarri hverju áttinni það er með því að leggja mat á allar upplýsingar myndir og gögn sem að við erum að fá reyna að draga upp og veita bestu mögulegu mynd af þessu svæði. Ég sagði áðan að við byggjum því miður ekki svo vel að vera með okkar eigin fólk á svæðinu. Við erum þó sem betur fyrr með frétta ritara sem að flakka nú talsvert heiminn og hefur verið núna undanfarið á Líbanon, í Líbanon og hérna í Beirut og það er til dæmis eitt af ein leiðin sem að við getum farið. Það er að vera með okkar eigið fólk á staðanum sem að sendur okkur fréttir, myndir og skýrslur af því sem að þarna er að gerast. Hvernig sérðu fyrir þeirra því að nú virðist þið engin endi vera í sjónmáli akkurat þessa stundina á þessu blóðbaði hérna við Gaza og hvernig sérðu fyrir þeirra efla fréttaflutninga af þessu? Gefum okkur það að Það líði hérna 10, 15, 20 ár og þú lítur svona yfir farin veg
sem fréttastjóri fyrrum fréttastjóri jafnvel og þú ert svona að fara yfir bara þú veist, það sem þú hefði geta gert betur þarna erum við bara þarna eru öll spilin komin á borðið þarna má segja hlutina sem að má ekki segja sem ég má ekki segja núna já, mitt hérna, hvað myndir ég vilja gera betur? Sko, ef að peningar væri ekki vandamál þá væri svo margt sem að hægt væri að gera betur til dæmis að vera með fréttamann á staðnum til þess að færa okkur hreinar og ómengaðar upplýsingar það sem að þarna Það mikið að fréttamönnum á staðnum. Það nefnilega málið, það mikið að fréttafólki á staðnum. Það reyndar mikið, það hefur aldrei orðið jafn mikið mannfall á meðal fréttamanna á einu átakasvæði. Þannig að ég hérna, en það fullt af innlendu fólki. Hefur það ekki komið til álita hérna innan hús að hreinlega bara setja sig í samband við eitthvað því fólki og greiða þeim fyrir þjónustu? Það ekki komið til álita ef ég á að vera alveg hreinskilinn að setja okkur í samband við eitthvað því fólki. Við höfum hins vegar náttúrulega og erum í samstarfi við aðra almannaþjónustumiðla bæði á Norðurlöndunum og í Evrópu og þaðan fáum við líka efni sem að við hérna, notum efni frá þessum svæðum til að mynda. Þannig að þetta svona, hvað við segja, næst besti kosturinn að nýta efni sem að verið að framlega fyrir sístu stöðarnar okkar á Norðurlöndunum og í Evrópu, til dæmis. Mm-hmm. Þú nefnir peninga og okkur á samstöðinni finnst það mjög fyndið. Að því að nú á samstöðin kannski ekki gríðalegt fjármagn en við eigum fólk með hugsjónir sem að vindur sér í mólin samber okkur ditta sem eru hér í dag hérna sko bara svona almennt heldurðu að við séum komin á skrítin stað þegar að kvati og svona upplýsingu í samfélaginu hann velti svo litið á fjármagni þá frá ríkinu meðal annars hérna, í ykkar tilfelli og svo auglýsingatekjum og öðru. Vöntun reynlega á hugsjónafólki í stéttinni? Áttu við, ég ekki alveg viss hvort ég hafi náð spurningunni rétt, áttu við að hérna kvatin til að gera betur í fréttaflutningi af þessu svæði snúist peninga. Nei, það ekki það sem ég meinti. Spurningin þín var, þegar þú lítur tilbaka, hvernig sér þau fyrir þér, eða hvað hefði verið hægt að gera betur? Hvernig myndir svara þeirri spurningu þá? Það sem ég var raun að segja var að auðvitað vildum við vera með okkar eigin fréttamann á svæðinu. Og auðvitað viljum við vera með hérna, fréttaritara fyrir botni Miðrahafs sem að færa okkur hreinar og ómengaðar upplýsingar af því sem það að gerast á íslensku og matréttar fyrir íslenska áhorfendur. Það væri besti kosturinn. Mm-hmm. En það ekki raunhæft eins og staðan núna. En miðlindir sem að þið kaupið efni frá, þeir flytja heldur ekki fréttir á íslensku. Nei, þess vegna sagði ég líka að það væri næst besti kosturinn. Mm-hmm. Og við verðum að láta það duga í bili. En þetta var sem sagt svaraði spurningunni þegar þú lítur tilbaka. Já. Hvað myndir við vilja gera öðruvísi? Eða hvernig heldur að hægt væri að gera hlutina betur og öðruvísi? Að hafa fréttaritur á svo. Já, við skil. Ok. Ég hérna, sko, ég var aðeins að hérna nördast og ég fór aðeins að hérna í glugga aðeins í rannsóknarskýrslu Alþingis hérna, sem gefinu var út þannig eftir hrun. Þar fjallað sérstaklega fjölmiðla. Og þar kafli sem að snýr sem að kannski að mörguleiti hægt að heimfæra á þessar aðstæður sem við erum hér í akkurat núna. Að fjölmiðlar eigiða til að verða svolítið samdauna sko ríkjandi ástandi og eigiða til að flytja ekkert endilega viljandi heldur óviljandi fréttir sem eiga að vera hlutlausar en eru eftir á að hyggja mjög hlutrægar á sem sagt, hlið þeirra sem að fara rangt með og gera ekki nóg gagnrýnar. Já, og það eru ekki nóg gagnrýnar.
hvernig hérna ertu ekki sammála því að við gætum einhvern veginn farið svona dýpra í málefni bara fólksins og gasa finnst þér einhvern veginn finnst þér það hafa gerst nóg bara svo þú veist það sé reynt út sagt sko eins og ég sagði áðan þá höfum við flutt alveg ofboðslega margar fréttir frá gasa síðasta árið allt frá árásinni 7. október hvort að það nóg skal ég ekki segja það mögulega áhugi á frekari fréttaflutningi og auðvitað alltaf hægt að gera betur það hægt að fara meira á dýftina og það örugglega alls konar sjónarmið eða vinklar sem að við höfum ekki sinnt eða ekki sinnt nógu mikið og hérna og svo eru líka alveg örugglega í öllum þessum fjölda frétta þá eru alveg pottjétt dæmi eitthvað sem að hefði betur mátt fara hjá okkur Við gerum mistök eins og allir aðrir og erum bara mannleg, en hérna, leiðréttum þá eða lærum af þeim mistökum þegar við getum. Einmitt, hvernig standið þið í að leiðrétti eins og til dæmis bara þann fréttaflutning sem að fór svona í loftið víðast hvar í heiminum í kjölfar þess að uppreisnarmenn brutu sér leið út varnamúrin og náðu í gísla. Nú hefur komið ljós það sem kallað Hannibal Directive, það bara hægt að skoða svart og hvítu hvernig Ísraels her myrti markvist sitt eigið fólk til þess að þeir yrði ekki teknir teknir gíslatöku. Það margt í þessu sem hefur ekki komið fram, ekki af ykkar hendi og ég ekki, og leiðréttum ef ég hef rangt fyrir mér, séð leiðréttingar á þessum rangfærslum öllum. Og hvernig getum við bara, sem hérna bara fyrir þetta fólk, hvernig getum við borið svona mis upplýsingu, svo ég notið mjög vont orð, hérna tilbaka? Hvernig getum við snúið tilbaka þegar við erum búin að setja eitthvað fram og það fer í dreifingu er þá nóg að þú veist, að leiðir þetta bara í einhverju side note, einhvers þar á síðunni eða þurfum við kannski að vinna markvist vinda ofan af því Já, leiðin til þess að vinda ofan af því líklega svo að skrifa þá nýja frétt, vísa í það gamla og segja, þetta kom fram á þessum tíma, en nú komið í ljós að þetta var ekki þannig heldur hins einn dæmið sem að þú varst að vísa til, ég verða vikuna ég bara þekki það ekki Hannibal Directive, ég þekki það ekki nógu vel til þess að geta svarað fyrir það en hérna ég mæli indreið með að þú kannir Hannibal Directive bara svona upp á að geta gætt hlutleysis já, bara gott og vel hérna, en eins og ég sagði áðan sko, ég bara því miður hef ekki tök á að lesa yfir allar fréttir sem að þið sendu frá okkur en hérna, Hannibal Directive ég notir að það hjá mér já, en bara svona að lokum þá höfum við aðeins verið að fjalla mótmæli og annað tengt og aktivisma og ég fengi til mín aktivista sem að og bara í núna síðasta innslagi á mánudaginn, þá fekk ég til mín hóp sem að hérna já, þau höfðu horn í síðu fjölmiðla á Íslandi meðal annars vegna þess sem að þau kalla bara kranablaðamennsku þegar að samband lögreglu og fréttastofu virðist vera eitthvað svona órjúfanleg heild þegar að lögregla sendi frá sér eitthvað svona tilkynningu að þá fréttin birt upp úr tilkynningunni án þess að máli sér kannað eitthvað mikið frekar. Ég að vísa í fréttir af því þegar að mótmælendur áttu að hafa stöðvað för lögreglubíls í forgangsakstri. Kannastu við þetta? Já. Og mótmælendur hafa borðið þetta að sér, útskýrt nákvæmlega hverjar aðstæður voru og það hefur komið á daginn að þetta var bara reynt ekki eins og lögreglega hélt fram í fyrstu og núna þá hef ég til dæmis upplýsingar alveg svona gríðarlega bylgju haturs orðræðu sem að þessu fylgir bæði í garð palestínu fólks mótmælanda, hótanir og þvílíkur munnsöfnur og svona og bara rasismi
umurð um börn, nafngreinda einstaklinga. Sko, þetta ekki eitthvað sem að þið þurfið að endurskoða, svona með tilliti til hlutleysisins og annað. Hvers vegna segið þið fréttir bara svona beint frá lögreglu? Almennt séð þá treystum við eða höfum treyst þeim upplýsingum sem að koma frá lögreglunni og þetta ef ég man þetta rétt þá kom þetta nú bara upp úr einhvers konar dagbókafærslu lögreglunnar og sem að sem að kemur einu sinni á dag eða cirka það og hérna En af hverju erum við að flytja fréttir úr dagbókum lögreglunnar? Þar leynast stundum fréttamólar sem að ekki koma fram annars staðar. Já, það kannski hægt að, þú veist, það væntalega veri eðlilegast að fylgja þeim eftir og kann alltaf hlýðar en ekki bara byrta þá svona eins og þeir koma á gúni. Já, það, hérna, það er alveg góð ábending, góð hérna, athugasemd. En eins og ég sagði, almennt séð þá höfum við treyst þeim upplýsingum sem að koma frá lögreglunni. En vissulega, ef að það eru deildar meiningar það hvort að lögreglan að fara með rétt málið ekki, þá þetta verður að kanna hina hliðina líka, það segir sig sjálft. Nú hef ég upplýsingar að þetta atvik, þessi dagbók lögreglu, hún hafi verið tilkynnt til hérna, nefndar störf lögreglu, rannsóknar eftirlits nefndar, vegna þess að þetta var svolítið, þetta var eiginlega bara svolítið slæmt, þetta var bara mjög ljótt og undarlegt okay. útspil hjá lögreglu sem að margir velja segja að sé mjög mikið í nöp við mótmálendur, sérstaklega þennan hóp og að því að við erum að tala ábyrgð fjölmiðla hérna, er eitthvað sem að þú vilt segja við það fólk sem að hefur lent í og lent undir núna og í mikilli og miklu hatri frá samborgurum bæði á internetinu og bara í persónulegum skilaboðum eftir þennan fréttaflutning sem að þið tókuð þannig að beint upp frá lögreglu Sko allir þeir sem að verða fyrir hatturs orðræðu og fá yfir sér fúkerði og leiðindi og bara ömurð á samfélagsmiðlum og netinu eiga bara alla mína samúð ég þekki það bara sjálfur og við hérna á fréttastofinni við erum ekki undan þegin þegar kemur að því að fá yfir okkur svona fúkerði og hatturs skilaboð þannig að ég veit alveg að þetta er ekki þægilegt og þetta er ekki alls ekki skemmtilegt þannig að það fólk á alla mína samúð varðandi fréttaflutningin sjálfan sko ef að það eru deildar meiningar það hvað að lögreglan sé að fara með rétt mál þá auðvitað þurfum við að skoða hinn hliðina já, það bara eins og ég sagði þá, það gefur auðvitað Nú veit ég að það voru einhverjir sem að settu sér í samband við fréttastofu eftir þetta atvik en þeim var illa svarað að mér skilst okay. Ég þekki það dæmi já, en það er svona já, það er svona þetta með hliðarnar báðar sko. En hérna og þetta, nú erum við að tala líka sko gríðarlega ábyrgð ríkisútvarpsins í þessu tiltekna máli þar sem að börn verða fyrir bara hrein og kláru ofbeldi á internetinu vegna einhvers sem að þið sögðu frá hvernig myndirðu laga þetta til dæmis? Já, ég held að ég geti nú ekki lagað hatursorðaðu á internetinu. Nei, ég voru kannski ekki alveg að minna það, en þú getur allavega kannski leiðrétt þetta með einhverjum hætti eða... Já, ég skal bara hérna, fara í það bara þegar við slökkum á myndavélinni og hérna, kanna hvað við erum búin að segja í framhaldinu af þessari fréttum upp úr dagbókarfærslu lögreglunnar og hérna, að og hvort að við séum ekki búin að segja frá öllum hliðum og þá gera það ef að það vantar á það. Ég veit ekki hérna hvort þú, ég náði ekki alveg hvernig þú svaraði, en eru þið opin fyrir því að setja ykkur í samband við fréttafólk á kassa og þykja myndefni þaðan? Við erum opin fyrir alls konar, en við þurfum líka að geta bara þessi bransi snýst að miklu leitum traust, við þurfum að geta traust efninu sem við fáum, þannig að hérna, við erum alveg opin fyrir alls konar. Það gerist náttúrulega ekki meira authentic heldur en bara svona beint og síma. Já, akkurat. En já, ég þakka þér bara kærlega fyrir spjallið, er eitthvað svona sem þú vilt bæta við lókum? Nei, ég heldur sér bara góður. Okay, takk. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga
og róttæka samfélagsumræðu.